barani borok kutugu bona 어, tati chok dine 어, ke boko boko mutuano 어. 어떻게? wala kay baran borok no kang kay lato no borok matuka 니니 그발린 비르마니 거그럭도 따보 승심이야 사라들이 프라니 버럭 녹화 तै 세만 백현 lamsogo awai news entertainment channel o hasteni jotto tiprasa khaganang mayaganang lukrokno tini haino hai buku pael de bermani nukungo pai sokpaikya hasteni lukrok keu saiman ya kari khana o buku pael de bermani birmani kotmani kogrokno awai news channel bo sekango mangpili video ro khlai phonokha tai sekango asuk kheno viral ungjak gobang ma social media electronics media roko koktoma ungkha buku pael de bermani rajakhor aguliwo yang berai tongnai bohok bo kotor ungjak hastene lukurok bai tei kamini lukurok bai kok hamya bai hamya silja jakmani parawo matongya যেখানে ফানো গলাই থৈ থুন বুই বাই টংগুই চাউই অক্তি খানা আবাহাই ককরক কক জায়ারক সিলটা জাংমানি নকরক তিসক জাগিয়া আবাহাই খেনো গুই তামো সিয়াউই হামিয়া সিলটা জাগমানি বুকু পায়েল দেবর্মা ইয়াগুলো TWF ইয়াখেবা বুবাগ্রানি বটল বুমা বটল রক o buku pael no telanggei puilan simi paithak jora buku pael ni samo basawi treatment ni barja nawi gothang kifili tubui phaikya bono operation khlai bini bohok ni je tumor ungtongmani abrok no success khlai janang mani rang puisa sebai buma botol song sak hamriwi bini baithani nogo tonsawi ri mani jotono siwo tini bai 2 mas ni sekang prai 2 mas ni sekang bo nogo hospital ni kepili mani yagolo bukuk pael de burma sak dahamkha eba bahai tong betisa aprok no update rnani bagino tini awai news entertainment channel bukuk pael de burma ni nukungo pai sokpaikya naitungdi tinini datak sidak mangpli bukuk pael de burma pai kok salaimani tei bini sak saya rok bahingkha abuni update awai news entertainment channel ni bising tinorok no ponok nai kahamda borok thangmani para berai tongkhana acha nin sori rok bahingkha tabo kaisa kahamka bithi rok le sai jatongkho acha ke tabu nangni bin nin bukho bahima tongkha ekdom sori rok ekdom fresh aba haide kaham khata mai rok sai jamangkha kaham kan to acha ke nang bithi rok tai kunu sana nang dia tongote kaisa sai jama tongkho Sara kai puspain cari. Saya rota tondi. Makanya sebenarnya aku kedinga. ke bithi rok pai jama tongkho sana agi je kalang mana apa sai tong lagi je kalau panang lagi Sara senang. acha belai ke hambai tini mo haike nini sori rok kisa nai tok nukha khanai rok bahai no khatakle khanai narak sene plana afur to khanai rai ma khipka nge tini to khanai tabuk ni kaham ke khanai rok naragei nai tok ke tong siri do pael nung to 2 mas 3 mas sekangni kok no moi to khlake belai ke kaisa wana ma singsa tai kiri ma singsa tongmani ji bisa khamno ko sen nang prai 40 din hai tongui bohok ne operation ro khlaya kuinai borodok to na ke ba salia teisa ka thang himi tongana ba taisa kok sai tonglangana hne aba hai kaisa kiri ma singsa sisi suna thangmani nono sabo khojai to bukate a khojai to nai tei nini wilan sing pai thak jotna sak nai ne ron tamo tinini o salo basawi kokrok sahona musung ba gasa na musung
Anonde anu na peciri ini sana musuh angkai. Boro na fainani? Orota parawo. Oh. Kerahan ciri ini sana ta. Parawat lang tanan bolte bo parawat lang tanan. Bong yang kerahan ini sana nih. Mane je nono sak nainai nono naikini khainai nini bagi pasane o boro rok no nang sana musungo ano na faisidi. Tamni bagi boro bai tanai. Dongna musuh ya ta yang wo. Parawat tong na musungnya ta. Kuno kosto rok dang eba kuno problem tong wi jang go rok saka. Kuno kosto ya fana. Dongna musuh ya. Asan nono sak nainai rok nini bagi pasanai rok eba nono khojai tumnai rok abos borok no nung tamus tabuk tei alada kok rok sana musung. Hambai ribu ta bong na. Ano banjiri maning gunu. Tu maning gunu. Te ano naikul maruk gunu ta. Haste ni lukurok to nini kok no sia kri kya kya bosai mia kri kya jo to nono social media kok lung nini kok salai mani nini kok nuksak mani nini tong halok boleh sayang ge sak sayang maruk no jo to haste ni lukurok nuksak si tini ni salor nang awai Kokro News Entertainment Channel ni kamera buskang upasawi tini no saka hamnong mabai haste ni lukurok bo boleh hamsak nai jara nono nai tong nai rok Payal ni অবস্থান নকুই আপনি বাগিন তিনি আওয়াই নিউজ এন্টারটেইনমেন্ট চ্যানেল পায়েল নকুং ফাই পায়েল বাই data sidak mangkli disit lang nahnik ma phakya ngen nang boro tong tabu bor no tong sabu bai tong Tahu ba? Nini paran pung sai jama Saya maya. ni paran pung simi ada Dari karena kok okay merasa ini